Eppa jiji, dua jiji yolona iya anu, tendae. Terus mattama, iyaro engkae nappa takkappo. Di depan masih bisa dibentuk dua saf. Saya mohon jamaah laki-laki yang baru tiba, silakan langsung menuju ke dalam. Ini persiapan salat maghrib ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Saudara, menjelang detik-detik pelaksanaan, puncak pelaksanaan peringatan Haul I Puang Lompo yang ke-51 pada tahun ini, tahun 2019, tepatnya pada tanggal 17 esok hari Ahad, ya, 17 November 2019, merupakan puncak pelaksanaan Haul I Puang Lompo, merangkai acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam ini, nampak para jamaah sedang berkumpul di alun-alun atau pusat alun-alun dalam rangka pelaksanaan salat maghrib secara berjamaah. Dan insya Allah, sebentar sesudah salat berjamaah akan diisi berupa tausiah oleh salah seorang syekh kita, salah seorang syekh kita di panggung utama ini. Nah, sekarang saya berada di hadapan panggung utama dalam rangka pelaksanaan tablig akbar sebentar oleh I Puang dalam rangka memberikan tausiah kepada seluruh jamaah tarekat Khalwatiyah Sammang. Nah, sekarang saya agak terjebak di tempat ini dan saya juga mengambil sebuah tempat di mana saya cocok yang layak untuk melakukan salat maghrib dan ikut salat berjamaah bersama jamaah yang begitu membludak di lapangan alun-alun utama dekat masjid ini. Dan sekarang sudah memasuki salat maghrib dan dikumandangkan, apa, sudah dikumandangkan tarhim sebagai tanda memasuki azan dalam rangka memasuki salat berjamaah. Kemudian, menurut informasi dari kawan-kawan panitia bahwa pelaksanaan salat ini atau para jamaah yang melakukan salat ini tidak hanya berasal dari Sulawesi Selatan, tapi menurut dari informasi dari kawan-kawan panitia bahwa mereka datang dari berbagai daerah, terutama dari luar Sulawesi Selatan. Khusus informasi juga dikatakan bahwa bahkan ada dari Malaysia, dari Brunei Darussalam, dan bahkan ada juga dari Singapura. Nah, sekarang kita mengikuti salat berjamaah maghrib dulu, dan insya Allah sebentar sesudah salat maghrib akan saya rekam langsung atau live streaming siapa dari kalangan I Puang untuk memberikan tausiah bersama kepada kita. Oke, saya ciro dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Baru saja kita ikuti bersama salat maghrib secara berjamaah dan baru saja pula kami dapatkan informasi bahwa yang akan memberikan tausiah di malam puncak Haul I Puang ini adalah Syekhuna wa Murabbiyan wa Dalilan Doktor Syekh Haji Andi Muhammad Ruslan Wahab, Lc., MA. Kepada I Puang kita simak bersama. Makkedai Nabitta, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Iyana riaseng rupa tauwe ripasibawai matti ri ahera to ripujinna. To ripujinna. Engka to adanna to panritata makkeda, "Kun ma'allahi Wai sibawa Allah Ta'ala. Fa illam takun ma'allahi, iya ku de' mulle mewai sibawa Allah Ta'ala, fakun ma'a man kana ma'allahi. Ewani sibawa to mullengngi mewai sibawa Allah Ta'ala. Yusiluka ilallahi, napalettu tokko tu ri Allah Ta'ala. Mega cecce iye werekkadae. Makkeda magi na cecce de' napahang. Magi de' napahangngi, de' nasukku allalenna. Mega mupa okkoro lalenna barowo, sampoi lalenna. Itulah yang kita singgung tadi subuh, bahwa yero allalengengnge pale'na ri tareka'e malampe'i namaponco toi. Yero alamperenna nasaba musti lolos paki mallaleng ri tekke. Nasaba iyaro tekke, tekke sampoi gau'e. Etosi gau'e, gau'e tosi sampoi sifa'e. Naiya sifa'e, sifa'e tosi sampoi sa'e. Ya. Jadi, ala massia-sia tau de' nalolos, tidak berhasil, gagal, berjalan mallaleng ri asengnge tekke. Tega contona mallalengnge ri tekke yang gagal? Iblis gagal segagal-gagalnya mallaleng ri tekke, apalagi lo lecce mallaleng ri gau'e, lebbi-lebbi pi lo lecce mallaleng ri sifa'e, ajjana rifau elo'e mallaleng ri sa'e. Aga buttinna gagal Iblis mallaleng ri tekke? Makkeda Allah Ta'ala rirampei wenni riolo. Makkeda Allah Ta'ala ke malaikat, "Isjudu li Adama." Eh, malaikat, sujud manekko ri Adam. Fasajadu, sujud maneng malaikat. Illa Iblis, passangadinna Iblis. Kenapa Iblis tidak mau sujud ke Adam? Nasaba tekke nita Iblis Adam. Maka gagallah dia mallaleng ri tekke. De'na macinna sujud ro Iblis ke Adam. Makkeda magi nasaba iyanita maddupai mattekke Adam. Naiya malaika'e lolos i. Nasuju'na malaika'e ri Adam. Nasaba loloski mallaleng ri tekke. Memang engkai alena tekke, tapi al-fana'u, lennye ri engkana. Maka sujudlah. Saya mau bandingkan dengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ri wettunna melo nabau Hajar Aswad. Wettunna elo nabau Hajar Aswad, makkedai Umar, "Laula an ra'aitu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kabbalaka, ma kabbaltuk." Mennengengi naseng, de' witai Muhammad bauko batu, iya cato. Nah, kita analisa ini. Keterkaitannya ro denre allalengengnge. Magai ummareng nacabbai batue? Aga passabareng nacabbai batue? Pertamanya, kan pertama kan makkeda, cobana de' witai Muhammad bau ko batu, iya cato. Berarti pertamanya Umar tidak mau. Kenapa dia tidak mau? Nasaba menurut Umar, sebagai Umar, mencium batu berhala. Kan begitu. Tetapi magai najaji nabau? Aga passabareng najaji nabau batue? Reweki pikkiri ero denre bere, cobana de' witai Muhammad bau ko batu, iya cato. Berarti jaji mui nabau ro. Mage najaji nabau? Nasaba taniana Umar mabbau. Cobana Umar sebagai Umar, Umar sebagai Umar, murni Umar, tidak ada campur-campurnya, tidak akan mencium batu. Tidak mau. Magapi najaji? Ada energi yang masuk dalam diri Umar. Ada energi yang masuk, ada kekuatan yang masuk dalam diri Umar. Pattanga'na ri Muhammad, amattama ri Umar, ri Umar, najaji nabau batue. Hah? Jadi, Umar lolos, mallaleng ri tekke. Mallaleng ri tekke. Sekarang kita tanya, siapa yang mencium Hajar Aswad? Hingga bau batu setengah-tengahna. Makkedaki Umar, tania Umar, cobana Umar simata-mata, de'na, pa napau, cobana de' witai. Berarti ada kekuatan lalo ri pattangnga'na Umar. Nampa najaji nabau batu. Kalau begitu, siapa yang mencium batu di situ? Ya, Muhammad. Nasaba engkanami talle Muhammad ri Umar namajaji nabau batu. Nah, sekarang kita tanya lagi, apa yang dicium? Sekarang kita tanya, apa yang dicium? Apa yang dicium? Eloki makkeda batu. Kapan kita berkata bahwa yang dicium itu batu oleh Umar, maka de' sitololos idi mallaleng ri tekke. Tidak lolos. Langsung angka nol. Kalau begitu, siapa yang dicium? Yang dicium adalah Muhammad. Kalau begitu, siapa yang mencium dan siapa yang dicium? Yang mencium Muhammad, yang dicium adalah Muhammad. Inilah susah terjemahkan oleh orang, al-abidu wal ma'budu wahidun. Ini yang susah diterjemahkan orang, al-abidu wal ma'budu wahidun. Al-abidu to massompa, wal ma'budu nennia to risompa, wahidun siddimui. Tapi tolong dikoreksi kalau saya salah. Makkutomiro pahakku. Tomiro pahakku. Pak, de' seddi ummacinna pahangngi makkeda al-abidu wal ma'budu wahidun. Seddiro to risompa seddi toi, massompa seddi mutoi. Siagani? Tegani ro la ilaha illallah? Tegani? Inilah yang lolos mallaleng ri tekke. Tabe jolo, minung apa? Inilah orang yang lolos. Aga palolosoi? Pappujinna ro ummareng ri Nabitta. Nasaba tama ini ro denre sipa-sipa'na Muhammad lao ri alena ummareng. Nancaji mabbau. Iyanaro yaseng pangeloreng sitongeng-tongenna. De'gaga belle mola laleng iye. De'gaga belle mola laleng. Pak, coba na makkeda, Pak, ya, umma'na tokka Muhammad. Tapi de'gaga sipa-sipa'na Muhammad mattama ri alena. Itu namanya belle gau. Tannia belle werekkada. Ya belle werekkadae gampang mua. Boleh ko pattena Ruslan. Di, nalena apa mencerama yawa? Belle gau, belle ada rodo, belle ada. Halwatiyah ko Ruslan. Iya, saya halwatiyah. Tapi de'gaga sipa-sipa'na Puang wappunnai, ai belle gau iye. De' nasedding alena papole belle. De'gaga sipa-sipa'na Puang. Alebbireng manemmi. Madeceng manemmi. Tongeng manemmi. Inilah yang perlu kita koreksikan terhadap diri kita. Jangan ada yang berkata, "Ya, pura toni uterima riolo." Ya, riolo. Tapi makkakkue tegai lokka ero rioloe. Iyanaro to punna werekkada makkoro, iya mato pura tama to riolo. Iyanaro to mabbiang waramparang malebbi'na Allah Ta'ala. Nategani lo runtu pema waramparang malebbi pole ri Allah Ta'ala. Kira-kira longka Allah Ta'ala no ro makkeda, "Ruslan, ke waramparang malebbi mo, de'gaga itu." Itulah maknanya, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Itulah maknanya. Pura napanoi Allah Ta'ala ro denre sipa-sipa'na ri lalenna Quran ri Muhammad. Napatallei Muhammad, paggurui sahabatna, napatallei sipa-sipa'na Allah Ta'ala. Iyanaro riaseng at-takhalluq bi akhlaqillahi. Kembali lagi, bettuanna ero pada idi massana mangaji, pada sipatalingaki. Jangan sampai makkabbeakki waramparang malebbi. Biasa saya katakan, jangan sampai yang kau kejar tidak kau dapat, sementara yang kau kandung jatuh persatu berceceran. Lempak kosong tu iruntu. Nah. Nasaba iyaro tu napattuangi makkeda, "Pura toni utarima riolo." Mallaleppi, makkaresopi. Tanpa ada upaya yang kita mau lakukan itu tidak mungkin. Tidak mungkin. Itulah sebabnya Allah mengatakan, "Sabbih. Sabbihisma rabbik." Aya sabbihisma rabbik. Itu sabbih memang bahasa Indonesia itu makkedaki, "Sucikanlah aseng-asenna Puammu." Ya, ero bahasa Indonesia ta, tapi makurang, masussa-sussa kapang ditikka, keda aga kattana roro. Iyaro yasengnge pasabbih, sabbih itu berasal dari kata sabaha, nange. Nange. Pade mettaki tu nange, pade mettaki nange, pade riabeleri onrong mamulatta. Elo'na ro adanna Allah Ta'ala, "Sabbihisma rabbik," pepancingiwi, pepaccingi, papaccingi aseng-asenna Puang. Makkutanaki, pekku cara ipaccingi, ya. Nah, tennia anu sessa, tennia anu apa. Nah, mapaccingi, maloni ro mallaleng kuasangnge si, asa si onri mallaleng ro, aseng. Jangan sampai kita terkecoh, terkesima, terjebak dengan kata-kata nama. Kita tidak mampu menangkap apa di balik nama. Inilah kegagalannya kafir Quraisy membaca gau, membaca sifat. Inilah kegagalannya kafir Quraisy. Makkeda aga contoh, aga buttinna. Akorangnge makkeda, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, la yaqulunna Allah." Menengengi nasa Muhammad mutanaiwi hum, kata ganti orang, hum, mereka, mereka itu siapa? Kafir Quraisy. Uparessa-paressa ko laleng Korangnge. Tegi mangolingnge kata ganti. Uparessa matteru-teru. Oh, iya manenna ro teppa maneng ku kafir Quraisy e. Pekkoegi wedding salah. Wala in sa'altahum, narekko mutanairo kafir Quraisy e, man khalaqas samawati wal ard, ingga pancajiwi langi'e nennia tanae. Makkedai Arab kafir Quraisy, la yaqulunna Allah, pasti nabali ko makkeda Allah Ta'ala pancaji. Pasti nabali makkeda Allah Ta'ala pancaji. Ya. Oke. Pertanyaan, kalau ini jawaban benar bahwa Allah yang menciptakan, kalau ini jawaban benar dan pasti banyak yang membenarkan, kenapa kata ganti humnya itu dikembalikan kepada kafir Quraisy? Magai. Magai ni pangoling ero denre lamere lokka kuri kafir Quraisy, berarti salah jawaban ini. Pakkulingi pemeng. Narekko mutanai Muhammad ero kafir Quraisy e, ingga pancajiwi langi'e nennia tanae? La yaqulunna, pasti napaui makkeda Allah Ta'ala. La yaqulunna Allah. Cocok ro engkalingi di kapang. Menurut iya ku iya, cocok ladde jawabanna iya. Cuma masalahnya, kenapa itu kata ganti damir mereka ditunjuk kepada kafir Quraisy, masih melekat predikat kafir Quraisy? Nah, cocok pappebalinna. Engka salah ku. Pasti ada yang salah di sini. Apa yang salah? Salah bacai ri gau'e, salah bacai ri sipa'e. Mitaui pasibawai ero gau'e sibawa sa'e, mitau toppa sibawai sa'e sibawa sipa'e. Na de gaga lalengenni passarang. Na, nennia de to gaga lalengenni pappada-pada. De'ga lalenni passarang, de'to ga lalengenna ipappada-pada. Naiya pappada-padangengngi, salah baca. Naiya passarangengngi, salah baca toi. Aga na dibaca ko makkue? Ceddi bawa cara bacana. Sikkiri bawa cara bacanya. Itu. Pada miko makkadaki, engkega Allah Ta'ala kui Ka'bah? Makkadaki engkai, kafere mutajassimki, kafere mappatekkeki. Makkadasiki, oh, degaga Allah Ta'ala ku Ka'bah, kafere mappaloba tokki. Aga na iye? Salah baca ni ro. Salah baca. Itulah yang saya katakan, Halwatiyah itu cara membacanya beda cara membacanya dengan yang lain. Alefu yasena a, alefu yawana i, alefu dapanna u, bacana dawa. Na de'gaga misseng assi onro cawe'na ero antara alefu e sibawa dawa e. Mebbuki garisi. De'na risseng makkeda tega monri yolo, tega monri monri. Kira-kira rulle pa anu kira alefu e sibawa dawa makkeda tega ro alefu, alefu ga monri yolo, dawa ga monri monri. Tega monri yolo, tega monri monri, tega monri saliweng, tega monri laleng. Akkalerapangeng, iya, jangan sampai sih kasih matu yang apa namanya, yang bikin masalah. Kalau, oh, ero Halwati apa, oh, tidak. Ini umpama, contoh. Contoh. Berarti ko mappake tu ipappada, oh, de to de ipappada. Nasaba mega dawa mancaji mim, mancaji ha, mancaji dal, mancaji zal. Ero. Inilah la ilaha illa, zikir pamodin mula laleng. Itulah yang saya sering katakan. Orang yang tidak menekuni al-ihsan, al-ihsan yang sangat erat keterkaitannya dengan tasawuf, tidak sempurna agamanya. Sempurna. Bagaimana caranya mau sempurna? Ada buku, ada kitab, saya dikirimkan dari Mesir. Belum cukup 2 minggu, baru sekitar 10 hari itu kitab saya dikirimkan dari Mesir. Judulnya itu kitab, makkedai At-Tasawuf Huwa Din. Ro? Aga maksudna? Ya, kalau diterjemahkan secara letterlet ini, tasawuf itu adalah agama. Iya, maksudnya ini judul ini, de nasukku sellem, de nasukku agamaku, de tanya tasawuf. Itu judulnya ada sekarang di rumah saya. Dan pengarangnya itu adalah Muhammad Ali Jum'ah. Sudah meninggal, pernah menjadi mufti Mesir. Ya, kalau mita-ita, oh, dia ada di rumah. Banyak orang yang meminta ini saya punya kitab untuk dia mau baca, pinjam, saya bilang tidak bisa. Teddeng ammeng. Nasaba siare-are ni kittaku teddeng. De je na teddeng, de mi napalisu. Itanaiwi. Na ero lucuna nasaba uitanaiwi. Magi de mupalisu bokku? Aga napau? Makkedai, iyaro nasassalata magame tappinrengeng bota. Itu yang salah, kenapa kasih pinjam? Yang salah itu adalah kasih pinjam, tapi lebih salah nasa ko to minreng bo napalesu. Kau, de'na lesu tu bokku ku mapake tu adatta. Tapakeni. Ya. Oke. Yang jelas ini ad-dinu huwa at-tasawuf huwa ad-din. Atau ad-dinu huwa tasawuf. Agama sesungguhnya itu adalah tasawuf. Itu judulnya itu kitab. Siapa yang menentang ini, bikin buku menentang itu buku. Ada pernah di masjid di Jalan Laiya, tanya saya. Saya terangkan itu menyangkut masalah kafir Quraisy. Dia bilang, "Ustaz, jangan dijawab sekarang." Wih, aga iya, tedde-tedde aku tanana iya. Pak Makir, jangan dijawab sekarang. Saya mau dijawab secara ilmiah. Aga tu? Minggu depan saya tunggu jawabanta. Saya bilang, "Apa pertanyaanta dulu, bilang maki." Dia bilang, "Yang kita terangkan tadi itu menyangkut masalah kafir Quraisy, Wahabi. Yang mengusir keturunan Nabi adalah kelompok Wahabi. Jadi minggu depan saya ke sana lagi memberikan pengajian. Jadi saya katakan, sebelum kita mulai pengajian, ada pertanyaan minggu lalu, minta jawaban yang ilmiah." Dia pakai begitu. Tentang paham Wahabi. Saya bilang, "Ada buku ini, buka halaman 59, buka halaman 60, buka halaman 61, bacai. Kalau sependapat ki itu bacaanta, berarti sudah cocok nih. Kapan Anda tidak sependapat dengan pernyataan itu, bikin buku tentang itu bahwa salah ini, bikin buku sekarang buku." Sama dengan ini. Ad-dinu huwa tasawuf. Agama itu substansinya, hakikatnya adalah tasawuf. Siapa yang tidak percaya ini, siapa yang menentang ini paham, buku, bikin juga buku, koreksi tentang itu buku. Kalau ada yang minta bahwa kasih lihatkan bukunya baru supaya saya tentang, ke rumah ki, saya fotokopi ki gratis. Inilah yang kita singgung minggu lalu. Minggu lalu. Tadi malam. Bahwa aja sampai engka siki napakalonto-lonto tauwe. Narenreng maki, istilahku ni riolo, narenreng maki to buta. Narenreng maki to buta. Padahal tu tassalatta ko narenreng ki to buta, tessai makkero to buta, maga melo ki narenreng. Ini. Nah, makkeda Allah Ta'ala ri laleng Akorangnge, "Wa likulli qaumin hadin." Tungke-tungke wawang pasti engka ripanono, napanono Allah Ta'ala hadeng patiroang. Bettuanna engka paddenreng. "Wa likulli qaumin hadin." Tungke-tungke wawang pasti engka Allah Ta'ala napanono ri linoe paddenreng, patiroang. Inaro isappa renrekki. Patiroang. Biasa tona ro mabbonga-bonga, tapi mabbonga-bonga makessing mo kapang. Matti ri ahera. Eko kata natanaiki malaikat maut. Makkeda, "Man rabbuka? Wa man imam," sembarang sampai sekian banyak pertanyaannya. Akkadani bawa, "Ai, jangan mega pertanyaan mamu deh. Ya, wawanna ka patte nih." Purani. Itu. Daripada panjang pertanyaan. Tete gare kebiasa. Pura tete itu. Ye, wawanna kaya anu puang. Tappa disseng tu. Ya kan? Oh, boleh sinja ye. Kan? De'na malampe pakkutana utama manre no. Tamani ki manre. Anu, kayak tu puanna anu pole Sinjai ro. Coba itanai matu, itanai matu lili. Ingga semmu, tega umur, malampe ladde pakkutana. Wawanna ka anu, purani. Allah Ta'ala makkeda, "Walikulli qaumin hadin." Tungke-tungke wawang pasti engka patiroang ri pano'na. Hah? Bettuanna engka paddenreng. Hadin di situ nakira. Yasengnge nakira de' gaga alif lam, de' nannessa makkeda ingga tu. Ingga. Sappani. Sappani. Naekia cara massappata altutuki. Nasaba jangan sampai napaggurumi lete mallaleng ri tekke bawang. Napaggurumi mallaleng ri gau'e bawang. Napaggurumiki mallaleng ri sipa'emi bawang. Musti iliwa iyaro. Musti iliwa iyaro. Musti paddupi piro la ilaha illallah. Katu ona subu contoh mi bawa, contoh mi ro. Pole ka bolaku di Cokonuri. Nappa ka messu. Iyaro otakku. Makkada tu iyaro taroki ko otakku. Patte'ne, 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 patte'ne. Patte'ne. Lewat di samping IKIP, ada pertigaan, Pettarani, belok begini. Kenapa saya belok? Nasaba ku matteruka menre ka Sungguminasa. Kenapa mesti saya dengan otomatis saya putar mobil? Nasaba kakkuro patiroang, patte'ne, patte'ne, patte'ne. Lettu ri flyover, eppa laleng kuro. Lo kiriki, lo kanaki, lettuki ri Unhas. Loki kana, loki kiri, do dijaji saba larangan. Matteru-teruki tol. Oh, ini cocok. Patte'ne, iyaro cocok. Iyanaro denre, lafal la ilaha, lafal patiroaro. Sampai di sini belok kiri kala, belok kanan, belok kiri. Sampai di situ belok kanan lagi. Setelah saya ada di Patte'ne, de'ni gaga ero lafal Patte'ne ko otakku. De'ni gaga. Tegi loka. Wettutta kepada kumpa di Bulukumba. Pasti makkeda, loka no Patte'ne. Kani ku Patte'ne, engka mupi karo Patte'ne. Bettuanna ro laleng. Makanya nakkeda pangulutta Ibnu Arabi. Iyepa nariaseng tauwe muwahhidan mutlakan. Muwahhidan mutlakan, nalaloipi iyaro denre tekke, nalao ri gau'e, nalettu ri sipa'e, napattale alena sa'e. Itu tu massikkiri di. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Atau illallah, illallah. Atau Allah, Allah. De', pada-pada manu bettuanna, Pak. De' gaga silaingenna. Malampe mi la ilaha illallah. Maponco-ponco si illallah. Lebih ponco pi Allah. Lebih ponco pi. De' gaga ipo pada-pada mui. Pada-pada mui. Biasa wala contoh ye. Meloki tole. Ji, engka toleta. Betul? Engka toleta. Malampe ro? Apa ini? Werekkada ga iya? Aga ipahang? Aga ipahang? Silaingeng ga ero ku makkeda, sibangka engka toleta. Silaingeng ga? Nala si sussa tauwe makkeda de' doding roba-roba ro la ilaha illallah. Musti makkeda paki la ilaha illallah. Ah, iyanatu sala mallalo, iya, sala mallalo teman-teman. Iya pa naseng najaji cocok lalengenna ku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pammase motu. Ya, untuk nama engka anu. Aga senna, tenda. Iya. Iya. Nah, iya. Moki tettong pada-pada mui, meloki tudang pada-pada mui, meloki leu pada-pada mui. Ya. Yang penting aja tasala baca ero tettotta, aja tasala baca lewutta, aja tasala baca tudatta. Itulah maknanya huwal awwal wal akhiru waz zahiru wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. De gaga onrong nassakkari Allah Ta'ala, de to gaga gau nassakkari Allah Ta'ala, de to gaga tekki nassakkari Allah Ta'ala. Tetena denre Umar, batena bacai ero batue, gau'e. Inilah orang yang betul-betul sabbihisma rabbik, orang yang mensucikan nama Allah. Mensucikan nama Allah. Nasaba ko pahang, de napappala ro denre batena Umar, de napaccingi asenna Allah Ta'ala, nacaripa-caripaiwi. Padahal makkeda sabbih, parenta ro, fi'il amr. Sabbih, sucikanlah nama Tuhanmu. Sucikanlah nama Tuhanmu. Bettuanna sucikanlah nama Tuhanmu. La ilaha illallah. Jangan pernah ada yang berkata, jangan ada yang pernah berkata, Anda dijadikan oleh Allah sebagai orang hebat, ya, orang terkenal, orang pintar. Jangan pernah ada yang berkata seperti itu, tapi camkan bahwa Allah jadi kita ini sebagai orang yang pintar, orang yang hebat, orang yang dipandang. Apa? Untuk membumikan nama Allah. Nasaba iko lesse iro denre, ai mancajiki tu maboro. Mancajiki tu maboro. Kapan sedikit saja, satu step saja itu berubah dari situ, bukan lagi sabbihisma, bukan lagi mensucikan nama Allah, icarepa-carepai adanna asenna Allah Ta'ala. Jadi, tapi itu maware, maware memang. Nasaba tegi monro ware'na, nasaba tuloki makkeda, "Ah, ikhlasna iya, iya, ikhlasna." Makkeda tu panritata, "Man syahida fi ikhlasihi ikhlasan, fa'lam anna ikhlasahu yahtaju ilal ikhlasi." Nigi-nigi mitai engka keikhlasan nappunnangi, ada keikhlas yang dia miliki, fa'lam, issengi majeppu, anna ikhlasahu, keikhlasanna itu, yahtaju ila ikhlasi, masih membutuhkan keikhlasan. Siapa saja. Ya. Jadi ketika seseorang melihat ada keikhlasan dalam keikhlasannya, nacarepa-carepa mupi asenna Allah Ta'ala ero. Macarepa-carepa mupi. Namanya akhlasa. Lepaskan segala-galanya. Kalau dilepaskan segala-galanya, yang ada apa? Ya, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, ini nanunge Puang. Nasaba buana ro la ilaha illallah, buana ro la ilaha illallah, de nengka nalessu pasangannya deceng bawang simata. De gaga to makessing la ilaha illallahna kecuali orang itu penuh dengan tawadu. Ndak ada itu. De ku kato rita makkada, wah, makessing la ilaha illallah na iye, tapi tumatempo, telo yaseng, telo nalallu-lallu, telo ipakalebbi. Nasola-sola, nacarepa-carepa ero la ilaha illallah, Bapak. Karena banyak, banyak. Sederhana, sederhana, tapi masalahnya ini merusak. Merusak. Terkadang kita tidak sadari bahwa pakalebbika. Tanpa disadari. Kira-kira engka mupi ga sifat-sifatna Allah Ta'ala ku mappakkero? Sifat-sifatna Muhammad ku mappakkero? I Puang de nengka nalellungngi asengnge lebbireng. Tapi nompori alebbireng. Harus perlu dipaham. Ya, i Puang de nengka nalellungngi asengnge alebbireng, tapi nompori alebbireng. Nasaba iyaro to lellung-lellungngi aga alebbireng, tolo yaseng. Tolo yaseng. Waleki contoh. Waleki contoh. Wettukku, Pak, pole ka Mekka sie nappa-nappa e. Baru-baru saya ke Mekah. Wah, banyak jemaah nampi ku Jeddah masselfie. Masselfie, aga senna ro mappoto ku HP-na. Wah, salah iya. Jadi saya bilang bukan fotonya yang salah. Silakan foto. Silakan berfoto-foto ria dan kau kirim. Tapi jagai atimmu, jagaiwi atimmu, de toga nakkada e itaka engkana kumai. Hah? Silakan, bukan fotonya yang salah. Bukan fotonya yang salah. Lettu Arafah, mapfoto si, upload, dikirim ke Indonesia. Silakan, tidak salah itu. Yang salah, irulle maga parakairo atie, wettunna ro denre dikirim, makkada, "Eh, itaka engkana kua." Engka mupi keikhlasan kuro. Iyana to lellung. Jadi saya bilang hati-hati ki. Hati-hati ki. Menre mai Mekka. Utanaiki jolo. Aga passabareng to terri, iyaro pole Mekka mana haji-haji. Aga passabareng to terri wettunna taita Ka'bah e? Apa yang menyebabkan Anda menangis? Ndak usah dijawab. Takoreksi ni bawang aleta. Maka apa yang menyebabkan Anda menangis ketika melihat Ka'bah? Kalau sudah Anda menemukan bahwa ini yang menyebabkan saya menangis ketika melihat Ka'bah, tafarakai ro. Aja tabbiangi. Nasaba iya ku tabbiangi ero do, songko haji mi tellu ku Mekka, nampaki no Mekka, haji tamonro ku Mekka, songko haji na yala lisu walo ke tanah Indonesia. Itu. Jadi, buahnya keikhlasan itu berat. Tapi nigi-nigi de naruntu ku lino pale salama, de naruntu di akhir. "Man kana fi hazihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma." Iyanaro parelluna engka akkacuereng. Aga napau akorangnge? "Man yuti'illaha war rasul fa ulaika"